Gatitos. Oh, la tigresa del oriente. Mira, tigresa del oriente, mira, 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 mira. Rico, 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 rico. Rico, rico, rico. Come, tigresa del oriente. Come, come, rico, rico, rico. Los demás están que piden y la tigresa no quiere comer. Come, come, come. Oh, eso se pasa por encima un gato. Ahí está. Ahí está, ya, ya. Come, come, come. Ahí está. Oh, al guerrazo. Oh, el que come es puma, puma. Ah, su puma se lo come todo. Vamos. Puma es un roto. La tigresa no come nada. Tú también comerlo. Ya, para ti, para ti. Comerlo. ¿Y la tigresa? A ver, la tigresa también tiene que comer algo. Come, come, come. Recién está lamiendo. Ya, come, come, mastique, mastique. Hecho, la tigresa. Ya. Ah, la tigresa está comiendo. A los hermanos. Tengo el puma, cuidado con el puma. Yo José Luis Rodríguez, yo como bastante. Provecho, gatitos. Ya, para más tarde van a haber 5 platitos, ¿ya? Mamá Vilma dice que va a traer 5 platitos. Yo le voy a donar los platitos de loza que tengo. ¿Ya? Ya. Ah, ¿tú también quieres comer? A ver, todos se lo han acabado, creo. A ver, te han dejado algo. Te han dejado algo. A ver, tú estás ayudando. Ah, ya. A ti, tú también comes algo. Al gana, gana. Ya, bueno, ya se acaba. Ay, ya, al menos Tigresa ha comido. Ya, acaben, acaben. Acaben, acaben. Sean felices. 45 días en las sillas. Ya comiendo. Rico, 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 rico. Rico, rico, rico. Vas a colgarlo en YouTube. En el canal de Mamá Vilma.